Kursi bini loge. Tang lorok kakang thang ba. Same, same, same na. PWD. Bol bahar ha, abaro. Bol ya, bol wngkha, bol center o thangamo. Bol ya. Center o thangamo, bol gol wngkha. Gol ya, gol ya. Gol ko. Gol ko, bol ko, taro. Basi si mukha mung ta alada. O pore phane basi ni. Borok boroni. O kosom party rok boroni. O kosom party rok. Local ni borok bo. Wngkok rok ni nai ta, Dehradun rok ni nai ta, wngkok lik rok. Juraina phala kaisa, Juraina phala kormo rok ni nala. Abo to kormo. Yang bisa thar rok ka. Boroni borok? O kosom rok boroni? Oh. Oh, hai na. Kosom jeng na Rwngmari. Kormo se Rwngmari. Abo rok no sabo kheno. Boni khelang kaham ta, kaham bo. Kaisa bol lima ka out bol. Jenia boy. Pura, pura crack le. Bongni defend bo. Defend guide bara phano phan gwnang la. Aini kotor nama no. 22 number sa da. Sabas, Negro. Bos, atgiri si boy kamu. Kormo defense ko kaham ba. Ei ke. Kormo si kaham ba ya ko je. Ei yang se guna guna ban. Ya ko thok lai. Bosat khai binni. Gol pura ami deksa nang ni sa. Uar pore LED kaisa time dat gol thaba kha. LED. हेलो भैया, हाथ दिया ना, देखते नहीं मेरे को। Out, out. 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 Minta ko la thiroi ne be. Nigel songboro chan chan to. 15 bo chang thang bo. Bujikha ta. Borok khe head bo chang thang. Head to tumi kisa le dam thang hai da. Ni kono sabi bong logi support khainai ko abra se kaham thung lasa. Ayang phasing o ba borok se change khana thung. Ang goli meng tong do. Ayang phasing se change khana. Bol mai bro. Ground. Referee kon. Oi, nagare, base nagare. Base. Iko nin chwrai nagare. Bol, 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 Are, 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 hapai de. Bola, bola, pura, pura, pura. Are, hapai de, nang bwskang phare. Bra. Last warning. 16 number. 16 number. 16 number. Kesa pura kesa kesa khe khela nao tini bo. Kobo. Tao khe nai ma thik se. Yellow bai. Yang ta khlai rikha bla. Le jao, le jao. Romaya, oh, 34 number. Khajak simi mamla bo. Oro 14 number tongo si tiki tongo. Hwnkhe bo kaisa goal hap. Agin goal wngkha. Ayang ni 9 number. Bo di ko kona side side thungle. Ora o 7 number bai 4 number swlai no. Khela rest time ya khula. Ayang ko khela kormoni khela narwk 9 number si. O 4 number 7 number kormo. Ayang goal ma thaka bro. O ni 9 number si wana ayang ko kormoni. Oro side kisa 9 number ko dengriya. O motamoti kaham thungo, kosom 22 number. Kaham thungo. Kaham thungo. ओ भैया, लेट जाओ, लेट जाओ। देखते नहीं ना हमको। लेट जाओ। Masa number o.